So, אונז האלט מיר דא פרק י א, בערך די range פון פסוק כ ט און ווייטער. So מ'האט געזען אז ירבעם, ירבעם בן נבט, וואס ווייסן אונז וועגן אים? אונז האמיר געזען, ער איז נישט די ערשטע מענטש וואס מ'גייט דא ממליך זיין, איז שוין די דריטע מענטש וואס אונז קענען, כ'מיין די דריטע, אויב און אזוי basically if you follow the pattern, אונז האבן געזען אין שמואל האבן אונז געזען שמואל, נישט שמואל, בעצם נישט שמואל, ניין, שאול און דוד, וואס ס'איז דא אפאר biographical details וועגן זיי, פאר די נביא פארציילט אז ס'איז געקומען א נביא, וואס שמואל און ביידע פון זייער cases וואס איז געקומען און האט זיי מושח געווען אלס א מלך, און די פאר biographical details וואס אונז האמער איז כמעט מוכח אז זיי זענען די סיבה, די נביא וויל דיך זאגן פארוואס די אייבערשטער האט בוחר געווען אין דוד, פארוואס די אייבערשטער האט בוחר געווען אין שאול, און איך מיין ווען אונז האבן גערעדט וועגן דוד און שאול בשעתו איז האבן אונז גענוצט משה רבינו פאר א דוגמא, משה רבינו אויך, די אייבערשטער האט בוחר געווען אין משה רבינו, וואס ווייסן אונז וועגן משה רבינו פארדעם? ווייסן אונז די פאר מעשות וואס די תורה האט אונז געזאגט, און ס'איז פשוט און ברור אז די סיבה פארוואס די אייבערשטער האט בוחר געווען משה רבינו איז וועגן די פאר, די תורה זאגט דאך נישט, משה רבינו איז אכציג יאר ווען די אייבערשטער האט בוחר געווען אין אים, די תורה האט געפיקט אפאר מעשות וואס פון דאס אויב דו לערנסט עס גוט אפ עסטו פארשטיין פארוואס די אייבערשטער האט בוחר געווען משה און נישט אהרן אפילו, אדער משה און נישט משה'ס ערשטע cousin, right? דאס איז די, מען דארף די זאכן גוט אפלערנען, און אויך ביי שאול, אויך ביי דוד, און ירבעם איז דא סאך ווייניגער details, אבער מכל מקום, אונז מוז מיר זוכן די details וואס אונז האמיר יא, צו קענען טרעפן וואס די מעשה דא איז. איז די ערשטע זאך וואס אונז ווייסן איז, אז ער איז א גיבור חיל, און ער איז א עושה מלאכה, עד to the extent אז שלמה המלך האט אים אוועקגעשטעלט לכל סבל בית יוסף. So ער, די ערשטע זאך אונז ווייסן מיר, ער האט leadership qualities, ער איז א גיבור חיל, ער איז א hustler, און ער איז איינער וואס שלמה המלך האט basically אוועקגעשטעלט צו זיין ראש פון די גאנצע שבט, ער זאל זיין אין טשארדזש. דאס איז number one. Number two איז אז ער האט revolted. און ס'איז שטארק יתכן אז דאס איז אויך א מעלה. דאס אז ער האט revolted, אויב ס'איז טאקע נישט געווען justified וואס שלמה המלך האט געהאט געפאדערט פון די עולם, איז די revolt א סימן פאר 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 איינער וואס, נישט נאר פאר leadership, אבער ס'איז פאר נאכגיין די ריכטיגע זאך, even אויף א געוויסע extent. דא ווען אונז האבן ויהי בעת ההיא וירבעם יצא מירושלים, ירבעם גייט נישט ארויס passively פון ירושלים, ירבעם גייט ארויס, ירבעם מאכט א statement ווען ער גייט ארויס פון ירושלים, ער גייט ארויס פון ירושלים אפילו די קעניג האט געזאגט אז נישט, און אויב ער איז ראש לכל סבל בית יוסף, מענטשן זעען אז ער גייט ארויס פון ירושלים, יעצט מענטשן גייען נישט מיט מיט אים ווייל אים און אחיהו זענען אליין אין די פעלד, אבער די ארויסגיין פון ירושלים איז א אקט פון defiance, און קען זיין דאס אויך א סיבה פארוואס דער נביא וויל אונז זאל מיר וויסן אז ער האט געוויסע qualities און געוויסע כוחות וואס געבן אים potential פארוואס די אייבערשטער זאל בוחר זיין אין אים אלס א קעניג. יעצט, ירבעם גייט ווערן eventually אזוי ווי דוד איז די archetype, archetype? Archetype? איך מיין די archetype, די ארכיטיפ, אזוי אין עברית זאגט מען יא, איז די אזוי ווי דוד איז, מען גייט יעדעם איינעם compare ן צו ער איז אנגעקומען צו דוד'ס level אין צדקות און די תמימות הלב, ווי ווייט עס איז ממש מיט די אייבערשטער זיך נישט גערירט גארנישט, אזוי ווי דוד איז יענץ אין אין עבודת השם און די צד הקדושה, איז ירבעם פארקערט, יעדער רשע גייט זיין געמאסטן, איז ער געווען אזוי שלעכט ווי ירבעם, איז ער נישט אזוי שלעכט ווי ירבעם, ס'איז דא קעניגן וואס שטייט אז ער איז יא געווען אזוי שלעכט, ס'איז דא קעניגן וואס שטייט ער איז געווען שלעכט אבער נישט אזוי שלעכט ווי ירבעם, איז דא קעניגן וואס שטייט ער איז געווען אפילו ערגער ווי ירבעם, אויף אחאב שטייט והנה קל עס איז נישט געווען גענוג ירבעם'ס עבירות, ירבעם גייט ווערן די מושג פון א שלעכטע corrupt בעל עבירה קעניג, דאס איז ירבעם. אבער לא יעלה על הדעת אז די אייבערשטער האט בוחר געווען, welcome back מיילעך, nice having you, נעם א ספר, איז איז די חזל זאגן אז ירבעם דא איז געווען ממש ממש ריין ריין, ס'איז א מורא'דיגע חזל, די אייבערשטער האט געזאגט פאר ירבעם, דאס איז שפעטער, אז די אייבערשטער זאגט אים אז טו תשובה, אז אני, ווי שטייט אין גמרא, אני ואתה ובן ישי נטייל בגן עדן עפעס, אז איך מיט דיך און בן ישי און דוד המלך גייען גיין צוזאמען אין גן עדן, פרעגט ירבעם מי בראש, האט אים די אייבערשטער געזאגט בן ישי בראש. איז איז איך געהערט פרק י א, איז איך געהערט פון מיין זיידע טוירסקי, איך ווייס נישט צו ס'איז זיין ווארט, איך מיין ס'איז, וואס הייסט? האסט דאך געהערט? אני ואתה ובן ישי, וואס הייסט מי בראש? זיכער די אייבערשטער איז בראש, יא? די שאלה איז מי בראש דוד אדער אדער ירבעם? האסט דאך געהערט אז דו ביסט קודם, ער זאגט אני ואתה ובן ישי. נאר ירבעם האט געוואלט הערן נאכאמאל. זאג מיר נאכאמאל, ווער? דו פרעגסט נאכאמאל? בן ישי בראש. איז אין any case, ירבעם האט געוויסע qualities וואס זיכער מאכט אים א קאנדידאט, און ס'איז נישט אפגעפרעגט צו זאגן אז דאס איז א righteous defiance, וואס דאס איז א quality וואס די נביא באמת האט געטראפן אים אלס א מענטש אז ער גייט זיין די דאס. און וואס טוט ער? ער נעמט א שלמה חדשה און ער צערייסט עס. אונז האבן שוין נעכטן געזען, צערייסן א שלמה איז די דוגמא פון אוועקרייסן א מלוכה, פון, און לאמיר זאגן ס'איז א שלמה חדשה, ס'איז שיין, ס'איז נייס, ס'איז perfect, די שלמה חדשה איז כלל ישראל וואס איז beautiful, מען צערייסט אויף 12 שטיקער, און ער געבט עס אים פאר ירבעם, און דער נאכדעם זאגט ער אים א לאנגע לאנגע נבואה, וואס sound ווי ער זאגט איבער די זעלבע זאך טויזנט מאל, אבער בעצם ער זאגט פיר און פינף אנדערע זאכן אפילו אינגאנצן, נאר די סיבה וואס עס sound אזוי redundant איז ווייל ס'איז דא אפאר אנדערע זאכן וואס די אייבערשטער טוט למען דוד. אבער ס'איז אנדערע זאכן. איינס איז, לאמיר זען, לאמיר נאכאמאל זען, און ויהי בעת ההיא ויהי ירבעם יצא מירושלים, וימצא את אחיה השילוני הנביא בדרך והוא מתכסה בשלמה חדשה שניהם לבדם בשדה. זענען צוזאמען דארט. קיינער ווייסט נישט דערפון. ויתפוש אחיה בשלמה החדשה אשר עליו ויקרעה שנים עשר קרעים, ויאמר לירבעם, מ'האט גוט צוגעשטעלט, איינער דא האט נעכטן זייער שיין צוגעשטעלט צו די אקס וואס וואס מ'האט צעריסן אויף 12 שטיקלעך, ס'איז צוויי מענטשן וואס האבן גראדע צושניטן, פלגש בגבעה האט ער צושניטן נעבעך די פלגש, און שאול המלך האט צושניטן א אקס, און אלישע, נישט אויף 12, און שאול המלך האט צושניטן ביי די מעשה פון יבש גלעד האט ער צושניטן א אקס אויף 12, איז דא איז די symbolism פון ויקרעו שנים עשר קרעים, די זעלבע מחלוקת וואס איז דא אין חזל ביי שאול און שמואל, ווער האט צוריסן? שטייט דארט אז אין שמואל און שאול זענען געשטאנען דארט ביי, כ'מיין עס איז אין גלגל, נאך די מלחמת עמלק איז איז שאול האט שאול האט אנגעכאפט די בגד, שמואל האט אנגעכאפט די בגד, ס'האט זיך צוריסן די בגד, חזל פרעגן וועמענס בגד, ווער האט צוריסן וועמענס בגד, ס'איז א מחלוקת, די זעלבע זאך איז דא דא א מחלוקת, ווער האט געטראגן די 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 די, שטייט דא וימצא אותו אחיה השילוני הנביא בדרך והוא מתכסה בשלמה חדשה, ווער איז והוא? ווער איז ער? אדער איז אחיה צערייסט ירבעם'ס בגד, אדער ירבעם צערייסט אחיה'ס בגד, ס'איז נישט קלאר, ויתפוש אחיה בשלמה החדשה אשר עליו ויקרעה שנים עשר קרעים, ויאמר לירבעם קח לך עשרה קרעים כי כה יאמר ה' אלהי ישראל הנני קורע את הממלכה מיד שלמה ונתתי לך את עשרה השבטים. די ערשטע זאך איז, איך גיי אוועק רייסן די מלוכה פון שלמה, און איך גיי דיך געבן, meaning שלמה האט א גאנצע מלוכה, און איך גיי אוועק נעמען פון דעם צען, ten out of twelve, און איך גיי עס דיך געבן, ושבט אחד יהיה לו למען עבדי דוד ולמען ירושלים העיר אשר בחרתי בה, מכל שבטי ישראל. so די בחירה פון דוד און די בחירה פון ירושלים און די בית המקדש גייען אלע צוזאמען, איז וועגן דעם למען כבוד ירושלים ולמען כבוד בית דוד, גיי איך לאזן איין שבט חוץ פון יהודה, און דאס איז די ערשטע זאך איז איז אזוי, שוין וואס ער האט אים געזאגט איז אז ער גייט אוועק נעמען די שלמה גייט אויפהערן זיין א מלך אויף גאנץ כלל ישראל, דו גייסט מושל זיין אויף צען שבטים און ער אויף איינס חוץ פון זיין אייגענע, און דאס גיי איך טון פאר דוד, איז די ערשטע זאך. פארוואס? יען אשר זבני ואשתחי לא אשתרת ולא אצא דרום וכמשה ואין מואב ולמלכם עלי בני עמון ולא הלכו בדרכי לעשות הישר בעיני בעיני וחיקותי משפטי כדוד אביו. וועגן דעם גיי איך דאס טון. פיין. ולא אקח את כל הממלכה מידו, איך גיי גארנישט אוועק נעמען. ולא אקח את כל הממלכה מידו מיינט איך גיי גארנישט אוועק נעמען פון אים, דהיינו פון שלמה אליין. כי נשיא אשיסני כל ימי חיי איך גיי אים לאזן בלייבן א קעניג א גאנץ לעבן, למען דוד עבדי אשר בחרתי בו ששמר מצותי וחוקותי. אלס א שכר פאר דוד גיי איך לאזן שלמה אליין אויסלעבן זיין לעבן און איך גיי נישט אוועק נעמען די מלוכה פון אים. פיין. איז די צווייטע זאך וואס די אייבערשטער טוט פאר דוד, איינס איז ער גייט געבן פאר whoever ער גייט אוועק נעמען גייט ער איבערלאזן א שבט, און די צווייטע זאך איז גייט נישט אוועק נעמען פון שלמה, ולקחת המלוכה מיד בנו, ונתתיה לך את עשרת השבטים, ולבנו אתן שבט אחד, למען היות נהיה לדוד עבדי כל הימים לפני, בירושלים אשר בחרתי לשום שמי שם. איין מינוט, ואותך אקח ומלכתך בכל אשר תאוה נפשך, וישם מלך על ישראל, און דא דא זייער אינטערעסאנטע זאך, והיה אם תשמע את כל אשר אצווך. והלכת בדרכי ועשית הישר בעיני לשמור חוקותי ומצותי כאשר עשה דוד עבדי, אויב דו וועסט זיין אזוי ווי דוד, והייתי עמך ובניתי לך בית נאמן כאשר בניתי לדוד ונתתי לך את ישראל. ואענה זרע דוד למען זאת, אך לא כל הימים. ס'איז א דריטע הבטחה. אז וואס ער זאגט דא איז אז potentially איך קען, אויב דו וועסט זיין וואויל און דו וועסט זיין אזוי ווי דוד, עסטו זיין דער וואס גייט זיין קעניג אויף כלל ישראל. אך לא כל הימים. so, איך גיי, דו גייסט האבן א lineage, און ער האט טאקע געהאט עטוואס א lineage, אבער נישט דאס, עס האט זיך אויפגעהערט. אבער דו גיי, אויב דו וועסט זיין וואויל און דו וועסט טון וואס מען דארף טון, וועל איך דיך מאכן א בית אזוי ווי איך מאך פאר דוד. וויאזוי קען זיין? וויאזוי נישט? וויאזוי קען שטיין שטיין ביים אויפן קעניג? ניין, פארקערט, ירבעם וועט זיין אסאך א גרעסערע קעניג. די בית דוד גייט נישט זיין קיין factor בכלל. סאו ס'גייט זיך ענדיגן? finish? ניין! ניין ניין ניין, ס'גייט זיין ניר, ווי שטייט דארט? ולבנו אתן שבט אחד למען היות נר לדוד עבדי כל הימים, זאל זיין א נר, זאל זיין א זכר פאר דוד כל הימים. ס'איז דא דא א פראבלעם, ס'איז דא א פראבלעם, די אייבערשטער האט בוחר געווען אין דוד און די אייבערשטער האט צוגעזאגט פאר דוד אז ער גייט אים אייביג לאזן קעניג, אפילו זיי זאלן זינדיגן, ער גייט נישט מאכן א צווייטע קעניג. פשט איז דוד האט עפעס א quality וואס איז beyond אלעס, און ממילא פאר דוד און פאר יעדער וואס זיך מתייחס נאך דוד, גייט בלייבן א קעניג אויף כלל ישראל. יעצט, אויב טוט ער נישט וואס ער, אויב אויב טויג ער נישט, איז דעמאלטס גייט מען אוועק נעמען כלל ישראל פון אים, ער גייט בלייבן קעניג, אבער מען גייט אוועק נעמען די פאלק, again, מען גייט נישט אוועק נעמען די גאנצע פאלק, מען וועט לאזן א קליינע part פון די קעניג דארט, again, די capital שטאט גייט בלייבן ביי אים, און די בית המקדש גייט בלייבן ביי אים, און קען זיין דאס אז די בית המקדש בלייבט ביי אים איז א סיבה פארוואס אין א certain sense גייט כלל ישראל בלייבן משועבד, יעצט ירבעם גייט דאס אויך איבערקלוגן eventually, אבער דאס אז דאס אז whoever ס'איז גייט בלייבן קעניג אין ירושלים, דאס גיבט א דאס גיבט א עקסטערע חיזוק פאר פאר די מלך פון יהודה, פאר די עולם גייט נאך קומען אין בית המקדש. און ממילא so די די ס'איז נישט אינגאנצן, ער האט איין שבט חוץ פון זיין אייגענע שבט, פארגעס נישט זיין שבט איז די גרעסטע שבט אין כלל ישראל, יהודה איז א ריזיגע שבט, און בנימין איז אויך א חשוב'ע שבט, אדער גרעסטע. וואס? בנימין איז טאקע נישט דאס, אבער ווען דו רעדסט פון די חשוב'ע שבטים אין כלל ישראל, יהודה און בנימין זענען די איינציגסטע צוויי וואס האבן produced קעניגן דערווייל. וואס? ווייל אונז זעמער, אונז זעמער, ניין אבער אבער אפילו אפילו שאול, יא שאול איז בנימין, יעצט שאול זענען געווען אביסל, בנימין זענען געווען אביסל אויסווארף פאר דעם, וועגן פלגש בגבעה, אבער אבער ב דו ביסט גערעכט, עס איז זיכער א שבט אפרים, די אנדערע, די alternative איז זיכער שבט אפרים, שבט אפרים איז יהושע בן נון, שבט אפרים איז ירבעם בן נבט. דוד, ס'גייט בלייבן א נר לדוד, דאס הייסט נר ניר נר, ס'מיינט ס'גייט בלייבן, עפעס גייט דארט ברענען. שלמה'ס קינד וואלט איבערגענומען די בית המקדש מיט די ער האט, שבטים? ער האט. און ירבעם וואלט would have his. דאס איז די פלאן, אזוי האט מיר יעצט צוגעזאגט. די איינציגסטע זאך וואס איך קען דא דערווייל נישט יעצט פון קוקן אויף די פרק פארענטפערן, איז פסוק ל' ה' און ל' ו', איך פארשטיי נישט, איך פארשטיי נישט וואס ל' ה' און ל' ו' לייגט צו צו ל' ב', ל' א' און ל' ב'. וואס שטייט? לאמיר נאכאמאל זען. ויאמר לירבעם, קח לך עשרה כרעים כה אמר ה' אלהי ישראל הנני כרעיתם המלכים מיד שלמה ונתתי לך עשרת השבטים. ושבט אחד יהיה לו למען דוד דוד למען שלמה ירש ובחרת בם כל שבטי ישראל. און וועגן דעם איז וואס זאגט ער אים דא? אז ער גייט אים געבן צען און אים איינס וועגן דוד. און וואס זאגט ער דא? ולקחתי המלוכה מיד בנו, כה אמר השם קח לך, okay, so ס'איז א development. ערשט זאגט ער אים די general בשורה, ער זאגט אים אזוי, וואס גייט דא זיין איז, דו גייסט באקומען צען, ער באקומט איינס. פארוואס באקומט איינס פאר דוד? און יעצט זאגט ער אזוי, יעצט stop, יעצט לאמיך אויסרעדן. הייבט ער אן אזוי, זיי האבן געזינדיגט, וועגן דעם בעצם קומט זיך מ'זאל אלעס אוועקנעמען. און איך גיי נישט אוועק נעמען, איך גיי נישט גארנישט אוועק נעמען פון שלמה פאר דוד'ס וועגן, איך גיי עס אוועק נעמען פון שלמה'ס זון, און איך גיי ווייטער פאר דוד'ס וועגן, אה, פריער האט ער געזאגט, זעסט דאס זאגט ער נישט דא, פריער האט ער געזאגט אז דאס איז אויך פאר דוד'ס וועגן. אז דאס אז אז ער גייט איבערלאזן איין שבט, דאס איז אויך פאר דוד, און די דריטע זאך איז נישט כל הימים. און ס'איז דא א תנאי פאר ירבעם אז אויב ער גייט behave ן גייט ער אויך באקומען א בית. יעצט וואס איז אינטערסאנט דא איז אז ירבעם איז, דאס האב איך געזען פון רבי אלחנן סאמעט וואס כ'האב נישט געהאט קיין צייט נארמאל דאס, איך האב געקוקט ער איז מבהיל כדרכו איז איז מורא'דיג איז ער וואס ער טענה'ט איז אז ירבעם איז געווען דא אויפן וועג ויהי בעת ההיא וירבעם יצא מירושלים ווי גייט ער? ער גייט דא קען זיין מאכן א revolt אונז האבן דאך געזען ער איז א ראש לכל סביבו ער איז א גיבור חיל ער האט וימרוד ווי שטייט דארט וירם ידו וירם יד במלך ער איז נישט א שטילע character. עס קען זיין, נישט אפגעפרעגט צו זאגן, אז ער איז דא געווען אויפן וועג צו מאכן א full blown revolt. וואס די נבואה דא האט אויפגעטון איז, אז די נבואה האט אים געזאגט, ערשטנס, ס'מוצדק. ס'מוצדק. און דו גייסט זיין קעניג. נאר נישט היינט. so יעצט, ס'טוט אויף צוויי זאכן. ס'טוט אויף, ערשטנס, ס'געבט אים א גושפנקא. פשט איז די אייבערשטער האט בוחר, דו ביסט גערעכט, מצד שני, ס'איז דא דא הבטחה אז ווילאנג שלמה לעבט געשעט גארנישט, איז זיי שטיל, איז יעצט גיי צוריק שלאפן. so it's ס'איז מורא'דיג, ווייל ס'גייט אויף ביידע זייטן, ס'טוט אויף ביידע זאכן, צוויי פארקערטע זאכן אין די זעלבע צייט. און ביי, לטובת ירבעם און לטובת שלמה בעצם לטובת כלל ישראל. יעצט בלייב שטיל און און לאז, יעצט למעשה, somehow זעט זיך אויס אונז זעהן מיר נישט אז ער איז געגאנגען ווייטער און געמאכט א revolt, אבער וואס מען זעהט יא איז אז שלמה האט אויסגעפונען. עס איז זייער funny ווי שלמה האט אויסגעפונען. so פשטות ירבעם האט געהאט געמוזט געזאגט פאר מענטשן, אדער ס'איז נישט אפגעפרעגט, ויבקש שלמה להמית את ירבעם וועגן וירם יד במלך. so ס'מוז נישט זיין ירבעם האט עפעס געזאגט. נאר אזוי ווי וירם יד במלך, און די אמת איז אויב דו גייסט מאכן א parallel פון דוד מיט שאול איז עס די זעלבע זאך, דוד האט אויך פשטות נישט געזאגט פאר קיינעם אז שמואל האט אים בוחר געווען, אבער די vibes, די vibe האבן פארציילט די מעשה, און און מען האט געפילט און ס'איז געווען אין די לופט אז דא איז דא איינער וואס האט געוויסע qualities און ס'איז נישט אפגעפרעגט צו זאגן, אויב נאך אונז האבן גוט געלערנט ספר שמואל און אונז ווייסן מיר אז ווען די אייבערשטער ווען די נביא איז בוחר א מענטש אלס א מלך באקומט ער געוויסע qualities, א געוויסע רוח השם הייבט אן פועם זיין ברוחו, און אויב אזוי איז קען זיין שלמה האט עס געטאפט. ויבקש שלמה להמית את ירבעם ויקום ירבעם ויברח מצרימה אל ששק מלך מצרים ויבא מצרימה עד מות שלמה. so ער איז דארט ביז מות שלמה ווייל ער ווייסט אז זיין צייט גייט קומען, ער איז רואיג. ער גייט צו מצרים, קען זיין שלמה המלך שווער, ער גייט קיין מצרים, און ער איז דארט, ויתר דברי שלמה וכל אשר עשה וחכמתו, פארשטייט זיך חכמתו, וואס די claim ט אויף אים, הלא הם כתובין על ספר דברי שלמה, ס'איז דא א ספר דברי שלמה וואס האט survive ט, נישט קלאר אויב דאס, פשטות איז נישט דאס די ספר, ס'איז דא אין די אפאקריפא דא א ספר דברי שלמה, די פשט איז נישט די ספר, אבער איז דאס א ספר, ויאמר אשר מלך שלמה וירושלים על. הא? ניין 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 ניין, ס'איז נישט משנה. ניין, פארוואס? ערשטנס משלי וואלט ער מסתם גערופן משלי שלמה, אבער דאס איז, עס איז כל דברי שלמה ואשר עשה, דאס פארציילט אויך מער, עס איז מער history, מער זאכן. ויאמר אשר מלך שלמה בירושלים על כל ישראל ארבעים שנה אזוי ווי דוד, וישכב שלמה עם אבותיו ויקבר בעיר דוד אביו וימלך רחבעם בנו תחתיו. so רחבעם בנו, אונז האמיר שוין א געוויסע idea וואס גייט יעצט קומען, כלל ישראל האט נישט קיין אהנונג, אונז ווייס מיר יא. און דאס בעצם wrap ט אפ שלמה המלך'ס מלוכה. א שטיקל הספד אויף שלמה המלך. כ'ווייס נישט, כ'דארף זיך, מ'דארף, ס'קומט אים א הספד, מ'דארף זיך צוגרייטן א הספד אויף שלמה. די וויכטיגסטע זאך וועגן שלמה וואס אונז האבן געזען, און אונז האבן זייער שטארק מאריך געווען אין דעם, עיין שם במקומו תמצאנו, איז דאס אז ער איז געווען א אוהב השם. ער איז געווען א אוהב השם, און די ערשטע זאך וואס אונז ווייסן מיר וועגן אים, וואס די אייבערשטער האט געזאגט ווען ער איז געבוירן, וואס די נביא האט געזאגט, כי השם אוהבהו, די אייבערשטער האט אים ליב געהאט. די אייבערשטער האט אים ליב געהאט, און די אייבערשטער האט אים געגעבן חכמה און אלע אנדערע ברכות. שלמה המלך איז די ultimate, כלל ישראל איז קיינמאל נישט אין זייער history געווען אנגעקומען צו די מצב פון בימי שלמה. כלל ישראל איז אנגעקומען אונטער שלמה, אונטער זיין חכמה, און זיין leadership, און די קידוש השם וואס דאס האט געברענגט, און again די קידוש השם איז געווען זייער וויכטיג פאר שלמה, עס קומט ארויס אין זיין תפילה, עס קומט ארויס אין אלעס וואס איז מקוים געווארן נאכדעם, און די. די מצב פון כלל ישראל זיין ממש אזוי ווי די נביא איז מתאר גייט זיין לעתיד לבוא, כלל ישראל וועט האבן א ערליכע קעניג, און שלמה איז שלמה כל ימי חייו ביז ויהי ווען ער איז געווארן אלט, שלמה המלך איז געווען ערליך און הייליג און געבויט די בית המקדש און ס'האט אים געברענט די בית המקדש, און ס'האט אים געברענט אז כלל ישראל זאל האבן די ריכטיגע focus אויף די בית המקדש, ס'זאל נישט זיין סתם די בית המקדש, ס'זאל זיין א א פלאץ פאר א ברית פאר די אידן מיט די אייבערשטער, און דאס איז געווען די ultimate, דאס כלל ישראל בימי שלמה איז די ultimate. א חלק פון די מעשה איז די downfall, אבער אויב אונז גיימיר געבן א הספד, גיימיר white wash ן די part הכוונה פאר יעצט, און אונז גיימיר focus ן אויף דאס אז השם אוהבהו, און און נישט נאר דעם, אונז האבן געזען אז ער איז די איינציגסטע מענטש אין תנך וואס שטייט אז ער האט ליב געהאט די אייבערשטער. so, ס'איז געווען כמים הפנים לפנים, אזוי ווי ער אליין זאגט. איז, יא, אפשר מארגן וועט קומען אביסל מער אויסגעטראכטע הספד אויף שלמה.